Omo, my people, hey, hey. This story today, e get hunchback o. Make you just suffer, eh? Sit down, carry popcorn, carry anything wey you know say you go take feel relax well well. Make you listen to this gist wey we come here come gist today, because a lot of sense dey inside. You go pick your point. You no understand so? And if e be say you be the type wey dey like gist, no worry. I no go disappoint you at all. I no come here come waste your time. See, e get one thing wey I discover for our Africa country. Men, for marriages, dem think say man, e fit treat woman anyhow wey e like, e go go. You know when that thing dey happen, when e be say the man go fit really go. Make una dey read o, because me go read my own later. I paste am here so that una go read. So, wetin dey make men dey really dey go when dem do the thing, dem go really go. E be like say na dem dey so high, things dey work for them. The woman wey dem come do this polygamy on top, so she go be like say the woman just dey stagnant. Na because of say the women no dey develop, dem no get anything wey dem depend on. The man go say, "Sit down for house," you go sit down for house. The man go say, "No do anything, I go give you everything," you go really obey. At the end of the day, when e go decide wetin e wan decide, you no get wetin you go fit do. You go just dey there, kitikpom. But May own, una see am, the woman go school. The woman dey very vast. The woman know wetin she wants. Even though say she dey respect her husband, she no be pushover. That is the reason why when the man say, oh, he wan raise him head, make him really show you pepper now, the woman bring out all her quality o. Very intelligent woman turn celebrity overnight, guys. Good morning, good afternoon, good evening, depending on your time frame where you are watching me from. You are welcome back to Gracious Grace TV. Hello, beautiful. You're welcome to Laura Stevens School. Thank you. It's good to see you. You're welcome to Laura Stevens again. Thank you. So, on behalf of Laura Stevens School, I'd like to offer your foundation scholarship, full scholarship, Thank you. for five deserving Nigerian children. Thank We hope that your you. foundation will make the best use of it. I am truly amazed and overjoyed with what you just said to me, Mrs. Kanu. This is unbelievable. Thank you so much. You have such a good heart. God bless you, Mrs. Kanu. Thank I you. can't You're even welcome. explain the feeling. I cannot contain my joy. You're welcome. We thank God. Hey fam! I just got a wonderful and encouraging news from the proprietors of Laura Stevens School regarding my foundation, which will be launched very soon. This has left me in a euphoric mood. I cannot contain my joy. So fam, this is Laura Stevens School, located in Lekki Scheme 2, established in the year 2000. It offers a blend of Nigerian and British curriculum for preschool, primary, and secondary education levels. The proprietress, Mrs. Ndubisi Kanu, offered my foundation five slots of full scholarship for both primary and secondary categories. They will be provided with all the educational supplies needed till they graduate. Please, fam, join me in appreciating this school today. Enroll your wards in Laura Stevens School. They won't only gain knowledge, but also be taught how to give back to the society. If you're touched and inspired to join this cause of taking a kid off the street, please send an email to allofmay@yahoo.com. You might end up educating the future president of this great nation. I am so grateful to God for this enormous blessing. Thank you once again, Mrs. Ndubisi Kanu. God bless you. God bless Laura Stevens School. My wonderful people, una welcome back to today's video. As we dey knack the story dey come since, una see wetin I see. Una watch that video of just now. Maybe you don come across am before, but me, I wan analyze am properly to you. You be woman out there, you get skills, you get handwork before you marry. See, no let am die for your hand. Go YouTube, dey update yourself. You go school, dey read, no let your brain go dormant o. Because for this matter wey we dey so, na wetin you get for hand, na you decide to take showcase for tomorrow, because nobody know wetin the day dey give birth to. We no pray for bad thing o. You see wetin Yul Edochie and Judy Austin be plan to do May? They be plan to liquidate this woman put for inside house. At the end of the day, they go gog her. But you see say, because of say the woman get potentials, she get potentials, so na those potentials na im sell her out. And secondly, be say she loyal, she dey very respectful, she dey thankful to God. So Grace push her go meet those people wey be say she get respect for. Then after that one so, you know see those people come push her go meet the people wey be say she need, the right contacts. Na she take over. Una see this foundation wey this woman wan open, make una dey watch am. E go take over, she go reign. Yul Edochie, wetin we don see of Yul Edochie say e dey act, e dey famous, na play play. Because May Edochie day, e don break. All the team May in the house, make una say yeah, yeah. Omo, see, woman of grace, daughter of grace, na May Edochie be. Because of all those days wey she take dey honourable, wey she take dey humble, wey she take dey respectful, wey she take dey calm, upon all her intelligence and potentials, she dey inside house. She man cover her, she dey born, she dey train children. Then this man come think say him wise as e dey go location, e dey go do vavulance. Come carry bulldozer come say na him wise pass. He wan marry on top of you and you no get wetin you go fit talk based on the African mentality. Na the woman tell am say, "No, guy, I no dey support polygamy. No be wetin me and you talk from day one. And as e be so, na I dey stand by my words." By my word, guys. And she just dey do her thing, dey go. She no even care because she get wetin she get for hand wey she put her hope on. If not, as dem dey bring all this endorsement, say she no fit do the endorsement, she no dey intelligent, she no dey vast. Well, how she go take do am now? So my advice to women out there be say, get wetin you dey do o. Even though you no learn handwork, as that man put you for his house, so go YouTube, go dey learn something for yourself. That's just the truth. Because nobody know wetin tomorrow go give birth to. Because of yourself and your children and your joy, happiness. Na only you na go fit give yourself that happiness o, wey be say you deserve. May Edochie dey too busy now to sit down come dey think, not to talk of say the prayer go come. She too dey occupied, dey, my people. Na Judy na dey see chance take dey do video of how she dey take dey feed the prayer, dey sing in parable song. Una go her page now. Maybe una no dey understand the bo. Una go her page, go see how she take dey give herself hope now. Dey hype herself. Hey, hey, hey. My people, congratulations to May Edochie for this scholarship. Five children una dem wan train so free of charge for good school, Laura Stevens School for Lagos. So when e be say, the school fees na God know how much when e go be. Na these children wan go so good education. And when person don get good education, I be say by the grace of God, your future is 80% guaranteed. That's the truth. So abeg, pikin when e be say go partake for this thing, you go dey pray for May, dey pray for Laura Stevens School for Lagos o, and make we share this thing so that people go go enroll for the school, so that they go dey enroll for the school, they go dey enroll for the school. Omo, abeg, if you be new viewer for here, thank you so much for coming. I no go forget to say thank you for coming. Abeg, make you subscribe. Abeg, make you push this channel to the next stage. If you be returning subscriber, you are super welcome. Abeg, make una like this video for me. Share am, make your neighbor for see am, and make e be say your friends dem see am too. Abeg, make you leave your comment for the comment section. Make I know wetin you think about this thing. This one no be grace. Wetin dem dey call grace again, my people? Eh? Abeg, make we, and if you subscribe, make you turn on your bell notification so that the next video wey I wan put, you go dey notified. Make you for watch am. Thank you so much for your support. I appreciate. See, my people, the truth be say when grace cover person, e no get anything wey anybody go fit do about your matter again. Yul Edochie, May Edochie write am say she dey grateful to God o for wetin God do for her. So she come say, "Hello fam, please join me in celebrating a huge blessing from my soon to be launched foundation." She come dance. "If you know anyone who truly deserve this opportunity to get quality education for free till they graduate, kindly contact this contact." She put contact. You go see am for the beginning. I put am there. "Please note, through checks will be carried out to ensure only deserving candidates are beneficiaries of this scholarship award." Of course, somebody, e come still write say, "How else can I show appreciation to this wonderful school at Laura Stevens School other than ask my amazing followers to follow and enroll your ward in at Laura Stevens School as shown in slide 2 and 3. If you want to support by increasing the number of scholarship, please send me a DM or send me email to allofmailedochie@yahoo.com. God bless you as you do. She come put sign of thanks. Then followers come say, somebody write say, "You deserve every good thing." Then another person come say, "God is always faithful. He is no man. His words doesn't go void. His word are yes and amen. He who watches over Israel never sleeps nor slumber." May, this is just the beginning of your elevation. May God bless you. Guys, see, we don talk enough for anybody wey get sense to just pick him points for here. I go see una for another video. Make una stay blessed. I check out. Bye.